Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no yog xov xwm kub heev li nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Ntawm no yog ib niam txiv mus ua teb, ces kuj raug xob tua tuag ob leeg, ua rau nws tej me tub me nyuam thiab nws tej kwv tij quaj thiab txaus tu siab heev li. Yog li ntawd peb mam sib caum saib seb zaj video no yuav zoo li cas. Yog li ntawd cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho nrog kuv saib seb zoo li cas. Raws li qhov video no kuj tshwm sim nyob rau ob hnub tag los no xwb. Yog li ntawd nej ho sib caum saib mus kom kawg seb zoo li cas. Twb puas le lub txhos txaj dej pem rau seb tsis zog. Ntshai txom nyem tus vauv txom nyem niam, peb no cov muag twb yuav cov muag pob txeg xwb os niam. Yog no tsis txia cov muag txeg. Nws nyob nws. Tus teb ob tug le, ob tug luaj tsis muaj cas li, thov zog luaj xwb, luaj cog qos no ne. Tsis yog tuaj saib tau pab nav pab zug. Cov hmoov tis txais tau mas mus hmoov tuaj nug ka, nplai kib ne. Seem ko taw ntej os cov yawm. Tshaj rau ko, tshaj tsum tsum, tshaj tsum ko. Tshaj tsum tsum ko mus nrad. Tsum xiv.